Fai mai o le aso lenei na faia e le Atua tatou te fiafia ma olioli ai. Ae o le aso foi lenei ma le te Samoa e a, na faia e le Atua tatou te moe manatunatu ai. Ai lenei taeao Samoa e ma lau tapuai faafogafoga aemaise foi o lau sila maimoa i le ta polokalame. E foi lava le viiga o le Atua o Sapaota. Mafua i se a? A. Ua foi o lele ua tata'i mai e le Atua lo outou soifua folau. Ua momoli mai foi e le Tama o i le lagi le ola faatauvaa o Papali'i lenei fio i vaa tāula amo le lua le tamapaua ae le polago. Ioe. Mea lea Samoa e lou atunuu pele, ia, afifio maia. Ioe. Tala mai aao ma le paia o oe Samoa o lele ua maea tapena le maota e masani ona ta feiloai ai ma feutaga'i ai, ia, i lau sila maimoa, o lau sila tapua'i, ae a le faafogafogaaga a Samoa. Ioe. Mea lea lou atunuu e, ia, malo le folau manuia. Malo le pale se ua faamalo le malaga a Samoa. Faamalo le tatalo. Faamalo le tauata'i se ua malo le po le pati ia te oe ma le tapuaiga. Lea ua e silasila mai, o ou matamata atu. Ua e faafofoga foi ae se i ou tuualaga ma ou tufono. O le aso 18 lenei Samoa o Ianuari 2024. Ae o le aso foi lenei o le faatafiti o galuega fai, o polokalame fai i tulaga e pei ona i ai lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa, ae o le aso atofaina ma o le aso faatulagaina e momoli atu ai se motugaafa faatamapaua ae le polago, ona o le tapuaiga a Pulotu ma le Tuumoso. Se i ou lologo oe, se i momoli atu i maota ma laoa le auga o aute ae o le autū o le lauga faatamapaua ae le polago. Ioe. Lenei la taeao Samoa lou atunuu pele, ua e taga'i ane, e sisila ane i tulaga e pei ona i ai le auga o aute, ae o le autū o lagona ma mafaufauga. Leaga o le tuufesili e mafua mai o tulaga e pei ona tapisa ai lea foi itu o le pele mo latou tuufono mo latou tuualaga. Aisea ua outou faalafia ai Samuelu Sua le molimau ua ia olegia ma pelogia le tapuai faafogafoga a Samoa? Tuualaga lena a le itu lea. Ioe. Aisea Samuelu Sua ua solasola ai ae le sau i luma? Ua le galo Samoa e tulaga e pei ona aumai ai le faasalalauga a le Matagaluega o Leoleo i le aso 22 o Tesema 2023 a ua tu lalata lena o le folauga ma le asaga a le lalolagi atoa. I le aso 25 tatou te faamanatuina ai le soifua mai o le pepe o le Kerisimasi. Ae le fou le tuualaga lea ma le tuufesili a tagata. Aisea alii ua tou faalafia ai Samuelu Sua? Mo le silafia e le atunuu, aemaise o le tapuai faafogafoga a Samoa, o se mataupu e laualuga i talanoaga, Ae o se vaega foi o le mataupu i mea ua tutupu, sa tutupu i le ta atunuu i Samoa. E le i solomuli ai Papalii lenei. Le tamapaua ae le polago ma le tatou polokalame e tuualaga ma tufono. E faamauina lou agaga faafetai i le tuumumusu. Le tapuaiga le gaoia. Le tapuaiga e tilotilo mai e taotooto ma le momomo o latou loto. Silasila mai ia te oe, Samoa ma lou sa folau. I lenei vaitau ma le vaega o le century ua i ai le soifuaga ma le olaga, faapea ifo i o latou loto, E talofa e! E talofa e ia Samoa, po o le a le mea ua faapea ai. Ioe. Ae i le tali le faafesili e pei ona e faafofoga Samoa e o taumafai e tolaulau, lea ua auau i ai le lauga faatamapaua ae le polago, ia, aso 18 lenei, Ianuari 2024, ae o le faatafiti foi o galuega fai i lenei vaiaso sa Samoa. Fai mai ia le tali, e le o lafi Samuelu, o le upu totino i le tuumumusu o Pulotu. E le o sola foi Samuelu i se mea. O la lava e ela sa, a, e eva Samuelu, ioe, i le laufau malū ma le matagofie o lau eleele ma lau fanua o Samoa. Na eva Samuelu. Ae o Samuelu sua foi i Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Ua sauni. Ua matuai sauni. He's ready. 100%. Ea. E tu i luma o le faamasinoga. Se i momoli le mau le aveai i le faamasinoga a le atunuu, se i saili le amiotonu. Le sauniga na Samuelu o lo o fai i taeao nei. Ae ua maua i faamaumauga ma le tilotilo a Pulotu ma le tapuaiga. Sole! Le vaega a le itu lea ma le lea foi vaega o le Pele. Aisea ua sosola mai ai isi i fafo i le vaitau lenei? E le taugofie pasese o le vaalele. A o le fesili lena. Aisea ea sega ua outou sosola mai ai ae le saofai pea i le atunuu? Se i tali outou toga. Aisea? A fea lea e lalafi ai le isi vaega? O fesili uma na. Lea ua avea ma auau o le faatofalaiga. Ae o le autū o le lauga faatamapaua ae le polago o Samoa, se i momoli ai le aveai. Ioe. Se i pese ai Papalii i le tamapaua ae le polago, a, ae usi le tapuai silasila ma le sila maimoa a oe Samoa potopoto. Le viiga o le Atua. Aua lava tatou te faaitiitia. E ao lava ona tatou momoli pea lapalapa o Malo ma sulaina i le faamanu, le faafetai, leaga e le o tuulafoaiina i taua Samoa. Ioe. E Ieova o au. Ioe. O le a oo i ai le aotelega Samoa o tulaga e pei ona i ai le auga o aute mulimuli mai. Se i taumomoli ai ma tau faamalamalama ai le pogisa i nā tetele, ua le ao foliga o tagata nei. Ioe. Ona o le latou tuufesili ma lo latou tuualaga. E i ai nisi o mataupu o le a amatamea i ai se motugaafa ia aua lava le tapuai faafogafoga a oe lou atunuu pele. Ae ou te le i tuua la i tai i le sa folau o le aso lenei, aua foi le auga o aute ma le autū o lauga, aemaise o le ta feiloaiga Samoa. A o i ai se peni ma se api i ou tafatafa? Leaga e i ai le e isi faaaliga taua mo oe le atunuu pele, aemaise faapito augafa se faamatalaga. Ia, i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaalatai ma nonofo i totonu o Aotearoa, Aukilani lenei o lo o tufono, Papalii i le Tamapoua ae le polago ae o le Samoa i so o se tafa o Niu Sila nei. Ia, usi le faafofoga. O le afioga i le Saoalii, le afioga ia Tuala. O ia foi o le afioga i le Alolii po o le afioga ia Puleae. Ae fai mai o le laau na fausia e leaga e faigata, o le afioga ia Aiono. A o se tasi foi o tootoo aualava Faleata ma le Gafa. Ioe. O le afioga la ia Tuala Fepuleai, Aiono, Faleata le Toa, Iosia Tuala. O se toeaina o toeaina ua lauiloa Samoa i le auaunaga ma le tautuaga o le faatauina atu o taavale. Ese le taua. Ua latalata i le 40 tausaga o le soifua o lenei foi toe ulutaia o le galuega i lana auaunaga ma ua faamanuia ai le faitau afe ma afe o tatou tagata. Ua le gata i taavale faaigoaina i le fatugagana Papalii lenei i le Tamapaua ae le polago o se auauna aoga. O se taulealea lelei i totonu o aiga. Po o fea lava le vaipanoa, le pitonuu, le vaiaai, e finagalo so o se Samoa e agai ai e asiasi i ai, aemaise lava o le momoliina o alo ma fanau i aoaoga, o i latou ua fitaituga i galuega, ae o le Sapati paia a le Atua se i agai ai e momoli le taulaga ola i le Atua o Sapaota, aua ne i galo Samoa e. O le taavale, e tele lona aoga i lo outou soifua ma lo tatou ola i lalo nei. Le taulealea lea o se aiga e te tua i ai. Ae aua foi ne i galo Samoa i le soifua faataulealea. E i ai taimi e aafia ai le taulealea. E i ai le vaitau e maua ai le taulealea i ma'i o le tino. O le a la le mea e tatau ona fai? E ao ona toe filitagaga le tofa, le moe ma le faautautaga, talanoa matua ma fanau, a, leai la tatou te toe manaomia se isi solofanua. Ioe. Tatou te manaomia se isi taulealea fou. Le auaunaga lena a lenei tamalii o le atunuu ua lauiloa ai i totonu o Aukilani. Ua le gata o taulealea agagata, malolosi, ia po o ni tausala lalelei foi i tulaga o isi ituaiga taavale, aua lava le ituvai na au le ina ina i lau o tina. Ioe, le lalelei o foliga o so o se fausaga i nei ona po Samoa. O le kali o Tuala. Upu totino lena a le ta polokalame e momoli atu ai le feau ma le afeai. O lo ua toe galue le afioga i le Saoalii ia Tuala po o le afioga i le Aloalii ia Fepuale, ia Fepuleai. Ae a le afioga i le Laau na Fausia, le afioga ia Aiono Iosia Tuala, i se tasi o fale taavale ua lauiloa i totonu o Aukilani, le Car for You. Ioe. Le Car for You ua lauiloa le auaunaga ma le tautuaga mo Samoa ma ona tagata. Mo uso a Pasefika, o Initia, o Pakisitana, tagata whenua i o tātou uso Māori. O le au papae i so o se lanu ma so o se gagana. Ioe. Ona o le tau o taulelea o lo o faapea ona ofoina atu e le Car for You. Numera o le telefoni tusi i lalo. Vili i le latou numera, vili fua. Te faaaogaina ai le telefoni feaveai, le telefoni i le fale, totonu o le taavale, po o fea lava. Valaau i le 0800 2274 968. Toe faafofoga Samoa. 0800 2274 968. Fesili mo Aiono, fesili mo Tuala, le tamalii ua lauiloa, ua loa foi, ma ua afu le tautua e auauna ma tautua ia Samoa i le faatauina atu o taavale mo tatou aiga, aemaise foi o le tapuaiga i fanua i matua ma aiga o lo o tapuai mai i Samoa. Vili e le toeaina. Ioe. Fai o lea ua talanoa atu le tama paua ae le pola. O na i ai le pau faapitoa i lalo o le ta polokalame. Upu tautino lena ua ou fiafia ou te pese ai, ia, ma logologo puialiiina ai le tapuaiga a Samoa. Aemaise o lenei vaitau Samoa e i totonu o Niu Sila po o Aukilani foi, ua faasauni ia ua lava le aega o fanau i aoaoga. Sui se taulealea o aiga. Vili Tuala i le Car for You, 0800 22 74 9 6 8. Faafetai i le Car for You mo le lagolagoina o le polokalame Papalii i le aso lenei. O se tasi o auaunaga foi a tamalii o le ta atunuu i tulaga lava e pei ona i ai le faaleleiga o taavale taulelea malolosi o aiga, po o tausala foi o aiga. Malamalama lelei lenei tamalii o le ta atunuu Samoa i tulaga e pei ona i ai le vaitau o aso malolo i le agai atu o o tatou tagata i matafaga ua lava taelega, ia aemaise o nai alo ma fanau i so o se mea na feoai ai. Aua la ne i galo, o so o se taavale i totonu o se aiga, e ao ona faatumauina lona matagofie, le teuteuina, aemaise foi o le tulaga ina ia faatumauina le maualuga pea o le tau e faapena ona toe faatauina atu ai so o se taavale. Aisea ua ou talanoa ai faapea e tau faamalamalama le isi auaunaga a lenei tamalii i Samoa ai? O le agai mai o taavale e pei ona lau mai e Niu Sila nei, mai Iapani, po o fea lava i fafo atu o le atunuu o Aotearoa. E masalo pe na o le 15% brand new car o le 2024 nei po o le 2023, the brand new car. Ae o le tele o taavale e lau mai, o used car, o taavale ua maea faaaogaina i fafo atu. Aisea e laina eseese tau i faletaavale, alu i luga, alu i lalo? E te tu ma uu lou moa, e te ofo ma e maofa. Le galuega a le tamalii lenei. E le fou. Ua ova ma le 20 tausaga o faia lenei tamalii o le ta atunuu Samoa le galuega o le faamamaina, faaiilaina i vailaau e talafeagai. Amata mai lava i pau o le taavale seia oo i le tino atoa o le taavale ma le afi o le taavale. That is called car detailer, car groomer. Afai la o e manaomia le fesoasoani a lenei foi tamalii o le ta atunuu Samoa e, le atunuu faafogafoga ina ia faatumauina le matagofie o outou sa ma outou taavale, Valaau i ai. Ioe. Valaau le susuga ia Seth. O le Samoa. Ioe. Numera o le telefoni 022 176 8139. Kusi i lalo. Numera o le telefoni 022 176 8139. E eseese tau. E amata mai lava i taavale laiti seia oo lava i pasi ma loli. E eseese tau. Ioe. Ae pei ona ou fai atu Samoa e, leaga o galuega e ese le taua mo outou sa ma tatou taavale. Ia saga faatumauina ai le ea matagofie i totonu o taavale, feoai ai, femalagaai ai le paia ma le mamalu o ta tagata. Faatumauina ai lona tau ia maualuga pea, ia oo i le taimi e te finagalo Samoa e ma e faatofa i lea taulealea sa tautua matavela ia te oe i mea nei o taavale. A la e kali mai fa taavale ma tupe lelei. Ioe. Le taua lena. Ae manatu o le a toe faatauesina atu, ia ona ua e lagona ua ao ona toe faafouina se isi auala, se isi taulealea, se isi taavale mo aiga. A la e te tago atu, o lo o lelei le tupe e toe foi mai i outou aao ma o tatou lima. Le galuega tonu lava lena. Valaau le susuga ia Zack, po o le fetalaiga ia Fioiva. Ioe. I le numera feaveai, 022 176 8139. Ua maua le avanoa i le vaitau lenei mo taavale a aiga. A o le tamaloa o le matua pisi lava i le anoano o fale taavale i totonu o South Auckland. Ioe. E oo lava i tai i le city e leai e ua molimauina le ta polokalame e fai si pisi o le alii lea ma lana aufaigaluega. Ioe. Ae valaau i ai. E 10% foi e aveese ona ua fesoasoani mai i le tufonoa ma le tuualaga. Papalii lenei le tamapaua ae le polago se'i logologo puialii le paia o Samoa i mea sa tutupu, ua tutupu ae o le tuumumusu a pulotu i le auauna faatauvaa a Samoa. Tautuana, tatou lagolagosua e le gata i le Afioga ia Tuala, le K4U, i le numera o le telefoni 0800 2274 968. Aua ne i galo le numera, e vili fua. Ia, po o le fetalaiga i le Tapaufanua, ia, fetalaiga i le Fioivaa, Susuga ia Zack, valaau i le numera o le 022 176 8139. O lagolagosua fou ia ua fesoasoani mai i le polokalame fai a Papalii i le 2024. What a beauty, eh? Ia, viia le Tama o i le lagi, faafetai i le Atua. Ua ou talanoa nei i le fetalaiga ia Fioivaa ae o se tala leomalie i tulaga e pei ona i ai le tapuaiga a Samoa potopoto ua le gata i fanua, ia o Aotearoa, Ausetalia, aemaise lava la Ausetalia, ia o Amerika. Ona o lea ua foliga mai, e a le aso lea e faataunuu ai mea? So, here we are. O le aso 28 o le masina lenei, e oo atu i le aso 4 o Fepuali le masina fou Samoa ai, o le a sailia ai se lalelei o le Pasefika, atumotu o le Pasefika. Ae fai mai ua ofa o lea e tulai mai le afioga, ia le afioga ia Fuatino, ioe, whakaoka e lo'u, lo'u alofa i le kingikiki o le matou nuu, ioe, kingikiki sa Faatoa. Lenei tausala, lea na manumalo ma avea ma lalelei ma tausala o Samoa. Mai lena tausaga seia oo mai i le tausaga lenei, ae ua faasauni lona sa, a, se i momoli lava le fua i le tauvaga o tausala o le Pasefika. Le tamaitai lalelei mo Samoa le atunuu pele, Moemoana Swanky. O le kingikiki sa Faatoa. Ia, leaga e faigata. Paia i le Aiga Falagilagi, le paia i le Aiga Sa Tuala. Ioe. Ia, le uso foi ma le Ailaoa, aemaise le mamalu i le Fale Sa Tuisavailuu. Ioe. Ia, ma le nofo ituaiga. Ia, ma le faga atoa. Ioe, o le kingikiki e sau mai le faga. Aua la ne i galo ia te oe le matagofie o lau tapuaiga, o lau tatalo, ia, e pei ona i ai ia nei foi tausala tamaitai o le ta atunuu Samoa e o lalelei ia o Samoa. Lea foi sa i ai se tasi, ia, o afafine, tulou, se tasi o tausala lalelei o le ta atunuu. Sole, e, o le atunuu lea o Vitoria i Ausetalia, pei o foliga o i lea e omai ai keneki. Ia, aemaise tatou paki mo Ausetalia. Ia, na o keneki Samoa uma. Lea sa tauva ai foi i tulaga e pei ona i ai, ia, se tausala o le, o le kolope, a, o le kelope, ua vaai sole, o, a tau le kelope, ia, o itu e fa o le lalolagi. Ia la sa tauva ai si a tatou teine lea o Leilani. Ioe, malo faafetai, faamauina le agaga o le faamalo, faafetai i nei tausala lalelei o le tatou atunuu. Ioe. Ua maitauina e ui na soifua ae i latou i atunuu mamao ma fafo mai o Samoa, ae o lo o teu malu i o latou loto le fatu na totoina. Oi, le tupuaga, le tupuaga o le faasinomaga o so o se tagata. The beautiful Samoa. Ioe. Lea la ua faasauni ia, ia le teine o, ia po o le tausala o le ta atunuu, le lalelei o Samoa, 2023, 2024, aua la le tauvaga lea a le Pasefika. Ioe. Ia, ou te talitonu e tatou te, tatou te suipi. Leaga o le kingikiki sa Faatoa, o le afioga ia Fuatino. Ioe. Le tausala ia Moemoana. Ioe, e le toe fesiligia si ona tuaa tina sa avea foi ma lalelei o Samoa, ia, i tausaga ua mavae, ia, i tulaga lava e pei ona i ai le sailiga o le numera tasi. Ioe, le numera tasi o lalelei. A lea ua avatu nei, sole. O le matua lelei lava o tagata e tupuga mai i le parataiso o Samoa. E te o whaingoa kua le whanga sole o le parataiso. E tama lea o Kelikupa sole ma le whainga o le aka sole le, e le, le sese. Ioe. A e malaga i Samoa, aua lava ne i galo ia te oe, afea, ioe, le, le, le parataiso, afea le matareva, le laufanua o le laueleele ma le faga, ia, o le faiga lea talanoa. Faiga le Aso Tofi. Ioe, tatou e vai foi i le Aso Tofi ma se i momoli atu ai ia lagona ma mau faa tamapoua ae le pola. Leaga o lea talie lava le tapuaiga a Pulotu. Ioe, lea talie lava le tapuaiga a Pulotu. Tulaga e pei ona i ai le faatafiti o galuega fai ia i lenei vaiaso sa Samoa. Na ou talanoa i le amataga o le vaiaso ma ananafi i Samoa e lologo ai oe i tulaga i mea o lo o tupu pea i le lakapi a le atunuu. E le o solomuli foi le faauluuluga o le lakapi a Samoa, aemaise o sui auai ia, o le Komiti Faafoe o le Lakapi. Momoli mai le mau ma se latou faamatalaga o le a sau se taeao, o le a fofola le fala. O le a lea fala? A fofola loa le fala o so o se faalapotopotoga e oo lava i ta faigamalo, o lona uiga, o le a faafofoga le tapuaiga a Samoa i le Tala o le Tupe. Ioe, o le a talanoa loa o le a fofola le fala, o le a momoli mai loa ia tulaga o faamaumauga i mea tau tupe, o tupe a le atunuu. Ioe, ua le gata i le tapuaiga i fanua, a o tupe a le Samoa o lo o tautua aitaumalele ma tautua apaapa. Ae o le agalelei atu o faalapotopotoga ma kamupani, ae a le tuuina atu o le faitau miliona o tupe mai faatina o le lakapi a le lalolagi. Big money. O le a la se i o tatou talia po o le a ituaiga fala o le a fofola mai e sailele malielegaoi le Taitaifono o le Lakapi Samoa ma le Vaega. A o le faafesili e fia fesiligia i le taeao liugalua lenei Samoa, o le fala lea o le 6.5 miliona lea e le iloa nei a le Lakapi Samoa, 6.5 miliona. Pau lava lea o le ituaiga fala e fia faafofoga i ai Samoa, aemaise foi o le tamapaua ae le pola ma le tapuaiga a Pulotu. Fea o moto ai? O le a lona faaaogaina, a o ai foi o lo o fula ai le manava? Tulou le faafofoga a Samoa. Ioe, le taua lea Samoa e o le lagalagamea. A alo ma tama fanau o le ta atunuu, sa lautogia ma filifilia si o latou ola e tautua e taaalo mo Samoa. Aua foi a na leai le lagalagaga a le tama lea o Niko i lenei vaitau Samoa e, ma nisi foi o tama fanau a Samoa, tou te le faafofoga ma ou faalogo. Ua tali mai faapea le lakapi Samoa. Leaga e le o toe taua o se Iuni a Samoa. Ua sui le igoa e le tamaloa o Tuilaepa, fealofai ai i totonu, ona la e foliga mai, o lea la faatoa manatu i latou, ui, leai, se i fofola le fala. Ai ua lava tapena le lakapi a Samoa i le Taitaifono ma le Komiti Faafoe aemaise o le Faauluuluga o le lakapi a le atunuu, ai ua lava tapena i ni pepelo. Ioe. Ni ori o le a faapena ona latou kolosiina ai ma mimiloina ai le tapuai faafogafoga a Samoa. Ae o le faafesili lena Papalii i le tamapaua ae le polago i le taeao lenei ua faafofoga ma molimauina e Samoa i le lalolagi atoa, 6.5 millions. Fea o i ai? Talanoa mai, fofola mai le fala. E le na pau lena. Ae o le a talia pea e Samoa potopoto le fala ua outou manatu o le a fofola i le tapuaiga a le atunuu. Aua ne i galo le tapuaiga a Samoa, le lakapi Samoa, aua ne i galo. O Samoa o le atunuu e mamala. Ioe. O Samoa foi ua feala le atunuu. Ae o Samoa foi, ua atamamai ma popoto ona tagata. Aua ne i galo. Ioe. O le a se i momoli se lagona o Papalii lenei i le tamapaua ae le polago a o e tapuai faafogafoga Samoa e. A, o au ua ou faateia. Ua ou faateia ina ua aumai e se tasi foi o paaga a le ta polokalame, ia le polokalame faifaipea a, a le fale o le tevolo lea o lo o tuualaga ai ia le tamaititi fafafine lea o Saia. Ioe. Ia, aemaise foi la le Le loo matua auleaga lele la ke toalua, ia pei o se toalua ea o le fafafine lea. Ia. O au la ua ou tei. Ia, ua ou tei i tulaga e pei ona, ioe, tapisa ai i laua aemaise foi o se lagona momoli mai i Samoa, ia, aua e fai mai le vaega e i ai le Taitai Sili o le latou, ia, o le latou vaega. E i ai foi le latou hero, ioe. A o lagona ma tulaga e pei ona faailoa, a, E foliga mai ua i ai se mea ua iloa e le polokalame lea. Ona ua amata tuualaga e ao ona solo tetee, e ao ona faia se solo tetee a i latou e lagolagoina le vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau a tagata. Le taitai atu malo le pa. Ioe, o ai foi, o ai le igoa o le toeaina mai le pa. Oi, lea la taitai ai le susuga ia Tuilaepa. Ioe, sailele malie le gaoi. Ae failautusi ai la le tagata lea taua ua sola mai Niu Sila. O ai foi o le, o le, ioe, le faipule lea mai Faleata le 3. Ioe, ia, ia se tama po la lea o Limogi Aiafi. Ioe, ua manatu i latou e ao ona talanoa i le atunuu ma momoli i le atunuu, e ao ona tulai ma solotetee, solotetee i le a? Ae lau matau ma lau faalogologo i tulaga e pei ona i ai le avatu ma le aumai i Samoa, e foliga mai o lo o tau faatulaga se solotetee i le aso 23. Ioe. O le masina lenei o Ianuari. O le a le mea e tupu i le aso 23 Samoa e a o e sila maimoa ma tapuai faafogafoga le ta polokalame? E iloa po o le 23 po o le 22. Afai o le 22 o lona uiga o le aso lua o lena vaiaso. Ae afai o le 23 o le aso lulu o lena vaiaso, tasi lava le mea lea e tupu i faamaumauga. Ea, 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 tulou. Oh! O le Fonousu a le Palemene. Le fono mamalu a Taitai o Samoa. Le Palemene a le atunuu. Vaiaso fou. Ioe. A o lea la i ai le fuafuaga i tulaga e pei ona aumai e latou o le a faapena ona i ai se solotetee o le a fuafuaina. O le a le gasolo? E i ai se mea o tupu? I matematega ma le tilotilo ma le faalogologo, o se aveaʻi ua ia i latou le popole, le atuatuvale, ua le mautonu. Mafua i se a? Manatua foi Samoa leaga o le fili lava o le tama o le maua. Ioe. Lenei tā ou tapisa ma o tatou talia mai lava i lena tausaga Samoa e 2023 ina ua tulalata mai le faaiuga o galuega fai o le tausaga ua mavae Samoa e na manino ai ua maea faia le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga, le Faamasinoga Apili a le tatou I le mataupu na lui ai e Tuilaepa le Maota Fono lea. Agai atu i lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, le Susuga i le Papalii Lio Taeumasepao ma le Palemene o le atunuu. Ona toe luiina lea ma apiliina e le Fofoga Fetalai o le ta atunuu le faaiuga na avatu e le Faamasinoga a le ta atunuu. Sole, tatala le faitotoa o le fale. Toe avatu tama ia i totonu e toe tuualaga ma tufono, fai lagona o la itumalo, o ai itumalo, Lepa ma Faleata le 3. Lea la e oo mai i le taeao liugalua lenei, se ua uma tuaiga kolosi solo a Papalii e tuufesili pea po o fea o i ai le iuga. E le o maua se tali. A lea la ua foliga mai ua popole i latou nei. Ai ua maua e Tuilaepa se tali. Ai ua maua e Papa Stui se tali i fua i le ou o taifau ia. Le ulugalii lea. Tamaititi lea o Saia. Ia, aemaise foi la le kenekiki na o Faku. Ia. Tafefe o tala e lealea ma eaea i le ea. Aua ne i galo Samoa. O le momoliga o le fatugagana, o lo o momoli mai ai le popole o le loto, le ita, le totamai, ona o se faamoemoega ua le faataunuuina, po ua polokaina, po o se falepo foi po o se miti, ua augata se tasi e na te faamatalaina. O le mafuaaga lea o le faalauiloa o le mea valea lea faalogo atu faapea, o le a faia le solo tetee. A i latou e lagolagoina le Hero ia ae a matau atu i le taimi lenei, a sole. Na feoloolo le mea lea na fai ai latou mea i le amataga, ioe, na tumu lava i ai le atunuu. Ioe, e talanoa lava i le agai atu i le 500 pe ova atu i latou sa taumulimuli pea, ioe, i mea valea a Tuilaepa ma le vaega i le amataga ina ua toi lalo popo ma taei foliga, ioe, i le faiga filifiliga a Samoa. A o le vaitau lenei, a, sole e laki atoa se 100. E le ila ai se moo. Pe afai o le tuumumusu lea a Pulotu ua musumusu mai ia Papalii i le tama po ua ele po o ika fefe. Ioe. Samoa ma lau tapuai faafogafoga, o lo o tapuaia pea. O lo o fia faafofoga foi Samoa potopoto i le black and white e aumai e le Faamasinoga ma faapea mai, o le faaiuga lea o le apili. Ae foliga ua i ai se mea ua manu ae. Ua manu ae, ua mafua ai le tuualaga a le fafafine lea. Ua ou alofa ai i si ou uso fafafine, ua ii lava si ona leo. Ioe. Ua ii fafa. Ia, ma le ata tauanau la a le, pe matua ea le fafine i lau tilotilo. E ata e tauanau. Ioe, o le ata, o le ata, ou te le iloa, ia ua lava ia le tauanau e faamatala ai i la outou faafofoga pe afai tou te faafofoga i le ata, e foliga e le i faaata le fafine e lona tina ma lona tama talu ona ola. Ia, o ai se a faaata pe afai o lona igoa o mea le maile tulou le faafofoga a Samoa. Leaga o le igoa na ola ai ma le fafine. Ioe. Se i o tatou talia pea Samoa le atunuu pele, ia tulaga lava e pei ona i ai le avatū ma le aumai. Ae fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga faatamapoua ae le polago o le faatafiti foi lea o galuega fai i lenei vaiaso sa Samoa. A sole! Leai sese si a tou mea lea e fai mai. O le upu tautino, e le o lafi Samuelu Sua. E le o lafi. O la lava e eva Samuelu Sua i le laufau malu. O lo o savali foi Samuelu Sua i luma i mea o lo o tutū ai leoleo o Samoa. Ese le manaia. Ai lena e vaga a Samuelu Sua o lo o fai i le taeao liugalua lenei Samoa. E le gata i gaeva le laufau malu, ae ua maea tatui mea fai pele. Ua tui foi ma lona ofu sioki. E fusu ai le tama. Ioe. Ua matua lava tapena. Sole o le tagata o le matua fita. Sole, o ke fai atu o le koleniga la e koleni ai tama lea o Samuelu. E i latou o lo o koleni, aemaise o le fesoasoani mai o le Agaga o le Atua i le tamaitiiti, ua matua lelei lava le tino o le tagata. He's ready to rumble. Saili le amiotonu. Ua sauni. A o le mea la lena o lea e fia iloa e Pulotu ma le tapuaiga. Sole, le a le mea lea ua ala ai ona tiga le taugata o pasese ae ua gasolo mai le isi vaega i fafo? Le a le mea ua ala ai ona sosola mai i fafo? Aisea ua lalafi ai isi? Ae o le aso a taeao Samoa. Taeao o le aso 19 o le masina lenei o Ianuari 2024, o le uluai aso atofaina, le fetauiga, le paga mamafa, o le amataga o galuega fai a le Faamasinoga, aemaise lava le Faamasinoga i le lotoifale faaleoleo ma le Matagaluega o Leoleo. Fetauiga lena a le Afioga po o le Fetalaiga ia Lavea, Fetalaiga ia Lio, Faataumalama, le leoleo sinia na ave i ai le faatonuga a le Komesina o Leoleo le Susuga ia Auapaau Logoitino Filipo ma le Matagaluega. Tali, 10 aso a leai sau tali, out. Tala ai ou togina. Tatala ou seevae, ua sa le mea nei. Aveese lou pulou e sa ona e tautala ma e tu ma lou pulou. Le aso a taeao Samoa i le aso 19. Le aso ua atofaina o le a fofola ai le fala i le avatū ma le aumai. Ae tolu loia ia e tu mo le tama lea o. Ioe. E Satini Sinia lea. Sorry. Ioe, le fetalaiga ia Lavea. Lio. Faataumalama. Le mataupu e pei ona faatonuina ai e le Komesina o Leoleo le Susuga ia Auuapau i lena tausaga. Na faamalolo le tumau ai i laua ua le gata o lenei foi auauna aoga toa o le ta atunuu i le Matagaluega o Leoleo, ia o se tasi foi o tausala leoleo, tolu ai laua. Taeao la le fola ai fala o le vaega lea. Ioe. O lea ua matau atu o lea e talie pulotu ua maea toso le maea i le fetauiga lea. Ae o le a le taua o lea fetauiga ae o le a foi, o se fusi po o se ipu? O i lea la taalo laulii e le fusi, o le paga mamafa. Ia ma le ipu. Ioe. Leaga e tatau ona ave faatasi le faatauaina o mea nei Samoa, leaga e aafia ai le mataupu lea o lo o tapisa ai tagata i le taeao liugalua lenei. Le mataupu o le soa ma sola, hit and run. Le mataupu o le taupulepule, ia faaoo le oti i Minisita o le Kapeneta. Mataupu i mea tau aisa faasaina o auupega ma le anoanoai o soligatulafono. Lea na ala ai ona tulai le fetalaiga ia Lavea Lio se i fai se sailiiliga ma se suesuega. Ae kiga ai la le fatu o le Komesina o Leoleo, Sali, e sa tatau ona e logoa au. Ioe. Sa tatau ona e ka'u mai ia te au. Let me know or I say no or yes. Se ngai, e le faapena, ngai manaia. O ifo taeao. Ae o le a tapuai atu Pulotu ma le atunuu atoa. Aemaise Papalii i le tama paua ae le pola. Leaga e le, e le uma taeao le fetauiga. Masalo na o le taamilosaga muamua o le a fofola taeao. Ae o le taua lena o le mataupu ma le fetauiga lea Samoa. O lo o fetaui ai le Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo, aemaise o lenei foi toa o le Matagaluega i le fusi, aemaise foi o le ipu. Yeah. O le a faamatala aupipi ai i tulaga o le sailiiliga ma le suesuega. Le moni ma le faamaoni, le sao, le saoga o mea uma. Lea na mafua ai Samoa i totonu o le ova atu ma le masina o faia le suesuega a le Afioga i le Alii Leoleo Sinia o le ta atunuu ma le tausala leoleo o le Matagaluega o Leoleo. A le mataupu lena. O le mataupu lava i le finauina ma se mea o lo o i ai ma taoto ai, lea o lo o to'a ai le mataupu i le maliufasia o le atalii ia Tuau. Praise God. Le viiga lena o le Atua o Sapaota. O lea ua tilotilo atu ma matamata atu le tapuaiga mamana ma le mamala a Samoa. A, ua amata fofola fala o mea uma. A lea le taua si a tatou aga. Le 2024 tausaga o seleselega. Aso 19 le aso a taeao Samoa. Aisea ua ala ai ona faaautu le lauga a Papalii i tulaga o le ta polokalame ma le faatafiti o lenei foi vaiaso sa i galuega fai o le Tufono ma le Tuualaga. E le o lafi Samuelu. Oioe. Ua tautino e Samuelu le mea la e nofonofo ai. Ua tuualaga ma faailoa e Samuelu, Sole, ia na matou o atu lava e fai lau tautoga i o i le faamasinoga, i le mataupu. Ona o ia o le molimau autu. Maea lava lea ona matou savavali mai lava lea ma au loa ia. Le susuga ia Fetu Lagaaia aemaise foi o le tamaitai o Tana. Ma le autilo mai o leoleo ma talie mai. Ae aua ne i galo Samoa i le 22 o Tesema 2023, e matautia le faasalalauga a leoleo na fai. Ia alofa atu Samoa potopoto, ua fia maua Samuele Suka. Ko vai le vilinga o le ata. Samoa, ma lau tapuai faafogafoga. Leai tou te le o toe fia maimoa ma ou fia matamata Samoa i ni ata tai pei o le ata o Telekupa i aso la lea na pue mai le faga. Return to paradise. Black and white. Se o aso o le taimi, se o le lanu o le nuanua tatou te manaomia. I ata tifaga. A o le mea lena lea na tupu i le tausaga lea na tea nei, sa ou tuualaga ai i le lē faavaea, i le lē faatulafonoina o le pomu lea na pomu mai ai e Auapaau, Mona Lisa Tiai, Keti, tulou le Suafa Papalii, le Komesina ma le Sui Komesina, ma le Matagaluega o Leoleo le latou faasalalauga. Alolofa atu le atunuu. O lo o fia sa, o lo o fia maua, o lo o tau sailia, o le pagota, o papalala, papalala, papa. Well, o ai na faaosoa? Na matuai o mai pogisa o mai tauaso le Matagaluega o Leoleo i le faasalalauga lena. A lea la ua outou faafofoga ma ou faalogologo. A la e ata ea Samuele. Omai magaloia se i o atu e faatauto le molimau ola. O lo o faatumulia le Ofisa o Faamasinoga i Mulinuu i Apia i le ta atunuu Samoa. I leoleo. A o se isi foi, a o se isi e oso atu loa, sale, sau saisai mai loa. A, ua na ona tepa ma tilotilo, ae ua puaoa o latou mata. Aisea? Malamalama leoleo ia sa i tai i le taimi lea. E le o se mea moi, ua na o se ata komi. Le mea lea na faailoa e leoleo i lena tausaga i le aso 22. Ioe, se o le aso 22 ae oso mai loa le lapiti a o le pagota, o le a? Sole, talofa e, i le tamaliiaga o lenei foi tama fanau a le atunuu, ae o se matai Samoa, le susuga ia Samuelsua. Ioe, talofa se. A o le fesili lena. Aisea alii Limoni ua e sau i Niu Sila? Lalo. Tele mea tutupu i lena vaiaso o lo o tapuaia ma talia e Samoa potopoto o le uluai fonotaga 2024 Palemene. O mataupu e pei ona ou talanoa ai aemaise le mataupu o lo o laualuga i talanoaga, le hidden one. Le tuualaga a Samuelu ma ia faapea atu ai, Lealailepule Rimoni ae, Sau, sau si ou uso. Amuia oe tele lou tino fulufulua lou faafatafata, sole, pau lou leo, toe poo lou ulu. Ta o i luma o le faamasinoga. Ioe. A taulu, taulu sia kamio ma le tafetauiga i luma e taei ou maka. E autilo Samoa potopoto, ua ou malie atoatoa. Ou te alu i Tanumalala. E molimau lena a Samuele. E le manaia o le ofa. Le mataupu e faitau fia afe tupe ua faaaluina. E femonota'i ai ma femilosa'i ai ma ofa atu. Ona o lo o faapea mai, o le a tau saili le molimau ola le susuga ia Samuele. Tauofe, aua e te lafi. Sa ou le fia taua le suafa o lea faiava i Siumu, tulou le afioaga. Aua la te lafi. O mai i luma, o mai i luma, ua ta le taimi. Lea ua outou faafofoga mai, leai o Samuelu ua sauni. Ua uma ona momoli atu i ai e le tapuaiga a Pulotu le mouth guard e puipui ai ona tainifo. Ioe. Ua uma foi ona momoli atu e le tapuaiga a Pulotu i ai ia Samuelu Sua le gun e puipui ai lana polo tulou le faafofoga a Samoa. O lona ofua e fusu. Se varekele. Ia ma lona headgear. Ua sauni Samuelu i le fetauiga o le sailiga o le amiotonu. O le mataupu e maaleale ma ogaoga. Le mataupu ua le nofo lelei ai le tapuaiga a Samoa potopoto. Le mataupu e afua mai mauga ma i latou sa tutu i matagiolo tofiga a le atunuu. Sole. A ua matua aasa le faatauga o le aisa. O auupega faasaina o pulufana, o le oti o nai o tatou tagata, ae le kea i ai, ae kaufukuni mo ese le fili o le kama e maua. Le fatugagana a tupulaga, ae na faamaaiina ma toe saasaa i ai le sa avea ma taitai o le Ekalesia Katolito i le tatou talofa e. E ui ua valaau le Atua i le auauna, ae le o galo le lauga o le Senituli. Lea la ua amata maua. Sa le sola. So ia kou ke lalafi. Sole, ke fai ako lo kou kino lelei, sole. E tainane e 10 tausaga, pe 20 foi pe solo atoa i le falepuipui, e toe magalo le palola. Se le o se mea tele. A fia ula vale ma fia totoa, avea outou ma tagitagi. Ioe. Leaga e, afai e lalafi ma sosola ese ma le atunuu, sole, e ua ala. Aisea ua ai laugogo ai ma ai ate tulou le faafofoga a Samoa ma palaai outou loto? Le amiotonu. Ua tapisa le atunuu ma ua le lavā le atunuu i le mataupu lenei. Ae o se mataupu e ao ona maua i ai le amiotonu a le Tulafono a le Faamasinoga. Se tamai Samoa, leaga e aua lava ne i avea le lagomate e tasi e manu leaga ai le suauu o le tapuaiga, le tapuaiga mamala i tama ma aiga, aiga ma tama. Le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua o Aiga le Tai, a, ma le Vaa o Fonoti. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, le aiga Sa Levi. Talofa e. Mai lava i mauga tetele o Samoa seia oo i se pito itiiti o le Autinifu, ae o le tapuaiga a Manua ma Tutuila. O Samoa i fafo mai, i tafa e fia o le kelope. O lo o tapisa ma faatalitali i le mataupu lenei, ia maua i ai le tali. Ia mai le ula o tagata nei o lo o aafia i le mataupu. Fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga i le taeao lenei Samoa e momoli atu ai le agaga o le faamalo, le faafetai o Papalii ia te outou o lo o faatasi mai aemaise le tapuai faafogafoga ma le sila maimoa i foliga o Papalii i totonu o maota ma laoa. A! Leai. E le o lafi le susuga ia Samuel Sua. Ua sauni o ia. O lo o eva o ia i le matagofie o Samoa, the beautiful Samoa. Ae aua le sosola ma lalafi mai fafo outou. Aua. E tou te fiu tou te sosola, e maua a outou. E tou te fiu foi tou te lalafi, e maua a outou. E tasi lava le mea e sola i ai ma lafi i ai le tagata. Tulou le faafogafoga a Samoa. Ua valaau le Atua i le soifua ma lo tatou ola. Aua ne i galo Samoa e tulaga e pei ona ou faamanatu ai i lau tapuai faafofoga le auaunaga ma le tautuaga. A le toe ulutaia o le atunuu, o le toeaina ua matua ae o le toeaina o toeaiina. Ioe. Le Afioga i le Saoalii ia Tuala, Fepuleai Aiono Faleata le Toa Iosia Tuala, lea ua toe galue o ia i le fale taavale o le Tafoiu. Ioe. Valaau i ai se taavale a le aiga. O 800 22 74 968. Valaau i ai i le taimi nei. Faiga e faafofoga ia Papalii le tamapaua a Elepola. Faamama lou auala ma lau taavale, o taulelea ia o aiga. Ia saga faatumauina le masoa ma aulelei, ioe, o nei mea o taulelea o aiga, sa ma taavale, e ese le aoga. Le galuega fai lena, ae o le tautuaga lena i le tomai ma le atamai, o le poto ua foai e le Atua i le susuga ia Zack. Valaau i ai, o 22 176 81 39. Faafetai i nei kamupani ua mafai ona fesoasoani mai i le polokalame Tufono ma le Tuualaga Papalii, ia aua lava le logopuialiiina o le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. Faafetai lou au aiga i tafa e fia. Outou finagalo faaalia e maeu, e le selu Papalii i lana talanoa. Faafetai i le gagana faaaoga ai. Ia. Faaaoga le autu o le lauga i lea aso ma lea aso ua faatulagaina e agai i ai le finagalo o tusitusia. Leaga o le mea lea ua matau, sole, e lauga, lauga, ko fai ko ke le taua outou igoa. Ae na te te maua mai i le savili ma le ea o lo o talanoa atu ai Papalii i ona laugutu, faamolemole. Se leaga e sese ai si a tatou amio. Aumai sao lagona ma outou finagalo tusitusia i le mataupu ma mataupu o lo o momoli atu ai le motugaafa. Ae faafetai lava le lagolagosua. Sili na ou faafetai, faamalo. Viia le Atua o Sapaota ua tatou maua le 2024. Ae le o mavae lava i ta polokalame i vaiaso uma lo outou agalelei. Ioe. Jean Colin Basao mai Amerika ma le aiga faafetai tele. Lakisone Nanai faafetai. Ma nisi o i latou o lo o latou oomiina le faafetai tele. Thanks or big thanks. Ma faamamulu i ai lo outou tamaoaiga. Pei ona ou fai atu, se sege, lua sege, a o lo o tilotilo ane le YouTube, a, o lo o e amanaiaina le tufono ma le tuualaga a Papalii. Tala maua ngā avanoa tetele ia tatala mai. Maua ai pea le faasiligamalosi o la outou auauna, tuualaga ma tufono, momoli atu se motugaafa, faamanuia le Atua o Sapaota i lo outou paia ma lo outou mamalu. E oo lava ia i latou ua avea ma members o le polokalame, faafetai tele, o ou aao faaliai, ei aueke, ia ma le tufa atu o le ta polokalame. Samoa, ou te tua atu ia te oe. Ou te tamā atu ia te oe. Ou te tinā atu ia te oe, a o oe foi o loʻu uso, o loʻu tuafafine. Puka o tino lena. Faamanuia le Atua o Sapaota i lo outou paia ma lo outou mamalu. Faaiu lea o se lagona o le faatafiti i le aso lenei. Faafetai, faafetai tele le tapuaiga. A nai ou tuaa sinasina, nai ou matua i totonu o maota ma laoa. E le faagaloina lava lo outou paia ma lo outou mamalu i le tufonoa Papalii i aso uma. Leaga o lau tapuaiga ua ae manuia ai le faatamasoaliiga. Ua le gata ia Papalii lenei fio i vaa taula ma le lua le tamapaua ae le pola, ae o alo ma fanau a Samoa, lupe faalele o le atunuu, i so o se tofi, i so o se faiva, i so o se galuega, o lo o fita i tuga i ai. Le tapuaiga lena. Momoli atu ai le agaga o le faamalo, le faafetai. Ae a le tapuaiga paia? Le tapuaiga, ia, i susuga i faafeagaiga ma latou masiofo faalala. Susuga i faifeau ma masiofo. Afioga ia Patele, Tamaitai Sa, paia i le aufaigaluega totofi o le Aiga Sa Lepi, i so o se tulaga ma so o se tofiga. Momoli le faamalo, le faafetai i la outou galuega fai o le talosia i le ao, le po, po ma le ao. A lea ua manuia Samoa ona o le galuega a Tama Sa. Ese le taua. Faletui o le tala. Ia faamanuia le Atua ia te outou uma ma ia saga utupupuina o outou fofoga, aua lava le vaafolafola o le filemu i so o se fata faitaulaga. Ola le auauna faatauvaa Samoa. Papalii lenei, fio i vaa taula ma le lua. Tamapaua ae le polago. Ioe. Ka koe feiloai i se isi taeao muamua mai. Ae mai le taimi. Mana le tapuaiga, mana le faafogafogaaga. Soifua. Manuia oe Samoa.